Бүтүн Россияҕа аҕыйах оҕолоох дьоҕус оскуолалар үлэлэрэ үгүстэрэ тохтообут буоллаҕына, Саха сиригэр кэлиҥҥи 5 сылга хайа да нэһилиэнньэлээх пууҥҥа биир да оскуола аана сабылла илик. Төттөрүтүн төһө да аҕыйах үөрэнээччилээх оскуола буоллун, Саха сирин бары условиятын учуоттаан, маннык үөрэх кыһалара өссө сайдан, олох бары тэтимигэр тэҥҥэ хардыылыыр, тупсаҕай тутуулаах дьиэлэнэн-уоттанан үлэлииргэ үөрэнэргэ бары условия олохтонор буолла. Бу биллэн турар тыа сирин сэргэхситэргэ, олоҕун сүрүннүүргэ төһүү күүс буолар. Маннык оскуолалар үлэлэрэ, кыра комплектаах үөрэх тэрилтэлэрин сайыннарыы бүгүн болҕомто киинигэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар Саха сиригэр барыта 649 орто үөрэх кыһатыгар 13 тыһыынчаттан тахса оҕо күннэтэ билиитин хаҥатар. Мантан 249-һа кыра комплектаах дьоҕус оскуола буолар. Аҕыйах комплектаах оскуола бу үөрэтэр-иитэр суолтатын сэргэ тыа сиригэр ордук культура киинэ буолар. Маннык оскуолаларга улахан дьиэ кэргэн эйгэтэ олохтонуохтаах, араас дьарыктаах, дьоҕурдаах, сааһыттан тутулуга суох дьон алтыһыахтаах. Бу үөрэх кыһатыгар оҕоҕо ордук болҕомто ууруллар диэн үөрэхтээһин ыйынньыгар суруллубут. Урут холоро оскуолалары киллэрэр эбит буоллахпытына, билигин детсадтары эмиэ малокомплектные детсадтар диэни киллэрдибит. Аҕыйах оҕолоох детсадтар уонна билигин орто анал үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ малокомплектнай диэн киирдэ. Малокомплектнай орто анал үөрэх тэрилтэлэрэ ол аата профессиональнай үөрэх тэрилтэлэрэ эмиэ киирдилэр. Бу биһиги уратыбытын учуоттаан улахан суолта бэриллибитин түмүгэ буолар. Урут ылыллыбыт сокуон баар, манна тыа иһигэр баар оскуолалары государство өттүттэн көмөлөһөр уонна өйүүр сыаллаах диэн. Ону тобу кэлин ылыллыбыт эти үөрэхтээһин туһунан сокуоммута ити ырылыччы көстө сылдьар. Иҥэ ирдэбиллэр бааллар. Бастатан туран бу суол транспорт өттүнэн уустуктардаах буоллахтарына диэн иккис курдук оҕо ахсааныттан көрүллэр. Үсүһүнэн буоллаҕына манна сход нэһилиэнньэ бэйэтэ мунньахтаан быһаарар. Оскуолабыт баар буолар дуу, оскуолабыт хабыллар дуу диэн. Только ол эрэ кэнниттэн быһаарыныы ылыллар. Үөрэхтээһин историятын сэгэттэххэ бүтүн дойдуга буолбут уларыйыы үөрэх салаатын тумнан ааспатаҕа биллэр. Сэбиэскэй Союз эстиэҕиттэн барыта 19 тыһыынча тыа оскуолата сабыллыбыта биллэр. 95 сыллаахха 69 тыһыынча үөрэх кыһата баар эбит буоллаҕына 2011 сылларга 49 тыһыынчаны кыайбата эрэ хаалбыт. Ол эрэн Саха сирин салалтата тыа сирин дьоҕус оскуолата бүтүн дойду үөрэхтээһинин тиһигин сүрүн хайысхата буоларын өйдөөн, үөрэх кыһатын ахсаанын сарбыйбакка, саҥа таһымы олоххо киллэрэргэ күүстээх үлэни ыыппыта. Тыа сиригэр бигэ туруктаах, ситиһиилээх, бу эйгэ олоҕор толору бэлэмнээх дьону иитиигэ дьоҕус оскуола сүрүн оруоллаах диэн бэлиэтээн, бу күҥҥэ Саха сиригэр биир да оскуола сабылла илик. 2-8, 2-9 сыллаахха үрдээх улаханнык бары эмиэ долгуйан, манна улуустаҕа таххар тахсар, коллективный хору куруйан, подушевой нормативное финансирование бары субъектар бары көһөҕүт диэн федеральнай хайысха быһаарыы ылынан турар. Мин өйдүүбүн ол время биһиэхэ республика вице-президент Евгения Исаевна Михайлова, министр, үөрэхтээх министрэ Федосия Васильевна Габышева, Лена, Елена Христофоровна Голомарева биһиги Ил Түмэммит бу комитетын председателэ, мин онно правительство холбуйааччы председателэ буолан үлэлээммит хас биирдии этэргэллэ оройуоҥҥа баар, улууска, куоракка баар управлениелар бары кыттыһаннар сүрдээх үчүгдүк ааҕан, бэрэдэктээн, уопсай хаайынан бу биһиги манна үппүтүгэр барыбытыгар диэн ахсааны барытын ааҕан турда. Онно туруорсуутун сүрдээх күүстээхтик туруорсан. Сүрдээх уһуннук, киэҥник үлэлэммит 2013 сыллаахха бу федеральнай холобура быһаарыыга, федеральнай законҥа бу малокомплектнай школалар биһиги Россиябытыгар баар буолуохтарын сөп эбит диэн тыл киирэн турар, биир оҕотох тыл киирэн. Төрөөбүт нэһилиэгим эмиэ дьоҕус оскуолалаах. Холобура, ол оскуоланы хабан дуу, атын оскуолаҕа холбоон дуу кэспиттэрэ эбитэ буоллар, нэһилиэк дьылҕата ыарахан буолар. Этэргэ оскуола буолан нэһилиэк эстэр кутталлаах диэн буоллаҕа дии. Ол иһин буолан биһиги халалтабыт бу үөрэҕирии министиэристибэтэ буоллун, Ил Түмэн буоллун, бырабыыталыстыба буоллун, маны өйдөөннөр, хэп бу кыра дэриэбинэҕэ кыра оскуола оруолун өйдөөннөр, учууталлар наадаларын өйдөөннөр, оҕо онно үөрэнэн өйдөөннөр ити ылсыбыттара олус үчүгэй. Билигин буолан бу хаха иһигэр эрэ мин анаабар туруорсуу көмөтүнэн ити элбэх оскуола баар онно буоллааны били оҕо ахсаанынан буолбакка манна үбүлээһинин буоллаана сметаннан көрөллөр дии. Ол иһин буоллаана ити олус сөптөөх, ол иһин учуутал холобур онно үөрэ-көтө тиийэн оҕотун үөрэтэр буоллаҕа дии. Онтон биллэн турар вопрос туохха туруон сөп били хаачыстыбаҕа. Холобур учуутал тиийбэт буолуон сөп да уонна буоллаана вопрос били оҕо үөрэххэ киириитигэр буолла. Онтон биллэн турар аҕыйах оҕону үөрэтэр биир эмиэ үчүгэй эптэ уон тутан ороҥҥун уон оҕону үөрэтэр дуу Дьокуускай куоракка 30-тан тахса оҕону үөрэтэр дуу эмиэ боппуруостаах буолла. Ол гынан онтон биллэн турар бу өттүгэр мин санаабар ити интернеппит күүскэ киирдэҕинэ дистанционнай үөрэҕириибит хайыннаҕына Онон ФГОС диэн стандарт диэн баар, федеральный государственный стандарт. Бу стандарт улаата холу Москваҕа олорор оҕо дуу, Дьокуускайга олорор оҕо дуу, эбэтэр ханна эрэ хоту улууска дэриэбинэҕэ олорор оҕо дуу тэҥ үөрэҕэ ылары ситиһэ атыыллар хэп. Онон бу ити стандарт киирбитэ бүйтүнэн эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Онтон интернет күүскэ үллээн, күүскэ киирдэҕинэ, хаха эрэ хайыннаҕына ити үөрэхпит хаачыстыбатыгар эмиэ тупсуо дии саныыбын. Дьоҕус оскуолалар Российскай Федерация Саха сирин үөрэхтээһинин сокуонугар Үөрэҕирии национальный проект итиэннэ 2012-17 сылларга Саха сиригэр үөрэхтээһини сайыннарыы тус сыаллаах тосхолго олоҕуран үлэлиир. Кэккэ сылтан бэттэх Саха сирин сүрүн сокуонугар Конституцияҕа үөрэх салаатыгар уларытыылары киллэриигэ үгүс үлэ ыытыллар. Ол курдук Конституция үөрэҕи хааччыйары ирдиир буоллаҕына, мантан ыла оҕо билиини ыларыгар эппиэтинэс улаатан, чопчу мэктиэлиир сорук турар. Биһиги республикабыт билигин Конституцияҕа уратылары уларытыылары киллэрдэ, киллэрээри сылдьар. Бу киллэрин иннигэр улахан киэҥ дьүүллэһии бара турар. Онон бу общественность, нэһилиэнньэ барыта кыттан бу дьүүллэһиигэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрэ киллэрэ тураллар бу оҥоһуллубут проекка. Манна була биһиги үрдүкү таһымҥа таҕыстыбыт, улахан сыалы соругу туруордубут. Ол курдук урут биһиги Олору федеральный стандарты хааччыйыахтаахпыт диэн этэрибит буоллахпытына, билигин биһиги бу федеральный стандарты гарантиялыыбыт. Оҕо бу үөрэҕи ыларыгар, орто үөрэҕи ыларыгар барытын тэрийиэхтээхпит, онон гарантиялыахтаахпыт диэн. Онон бу сүрдээх улахан сыал-сорук. Аны бу сыал-сорук көннөрү хааччыйыахтаахпыт, гарантиялыахтаахпыт эрэ диэн буолбакка, бэйэбит урутабытын учуоттаан диэн. Ол аата төрөөбүт тылбытынан үөрэтиини, ол үөрэтэргэ туох баар условияны тэрийиини, ханнык хайысхалаах оскуолалар баар буолуохтаахтарый, холоро билигин ититтибитчи кочевой школаттан хаҕалаан билигин международная арктическая школа диэн холоро тахсабыт. Ол аата биһиги бу бэйэбит түөлбэбититтэн хаҕалаан аан дойду таһымыгар тахсар билиилээх буолуохтаахпыт диэн, оҕолорго оннук оннук үөрэҕи биэрэргэ кыһаллыахтаахпыт диэн. Онон то билигин сүрдээх улахан сыалы-соругу бэйэбит иннибитигэр туруордубут. Бу турбут сыалы ситиһэргэ элбэх отун тэрээһин, элбэх үлэ-хамнас, элбэх үп-харчы наада. Бу манна тун барытын сааһылаан уопсайынан бу үөрэхтээһин инники күөҥҥэ сылдьар уонна бу государственная политика приоритет буоларын Ону ситиһэр курдук салгыы үлэлиэхтээхпит. Үөһээ Бүлүүгэ уонча дьоҕус оскуола күннэтэ үөрэххэ-билиигэ бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэнээччини бэлэмниир. Сорох кылааска олох да иккилии оҕо үөрэннэр, манна хаачыстыбаҕа сүрүн болҕомто ууруллар. Бэлиэтээн эттэххэ, дьоҕус оскуола биир сүрүн уратыта маныаха сытар. Кыра оскуолаҕа аҕыйах оҕолоох кылааска хас биирдии үөрэнээччигэ ордук болҕомто ууруллар буолан, кыра комплектаах үөрэх кыһатын үөрэххэ көрдөрүүтэ да бастыҥ буолар. Бар эйгэни барытын туһаналлар сөп. Олора айылҕаны кытта алтыһаллар. Онон кинилэр айылҕаҕа кэтээн көрүүнү бу уларыйыылары барытын холоро ханнара хартыынаттан дуу, киинэттэн дуу буолбакка кинилэр бу айылҕаҕа биһи этэрбит курдук бу естественнэй лаборатория сылдьаннар ону көрөллөрө. Бу холоро билигин хайдыылаах дойдулар технологияттан халайбыт кэмнэригэр биһи оҕолорбутугар ол условия барыта бар. Онон ити биир өттүнэн үчүгэй. Иккис өттүнэн буллана кинилэр бу көрүүлэрин, истиилэрин биһиги халайан биэриэхтээхпит. Онон бұл холоро чинчиэр үлэни уонна бу теоретическэй холоро түмүктэри оҥорууну уонна бу деятельностный подход диэбит этэбит. Оннук хайысхаҕа холоро билигин үлэлиэхтээхтэр, усталларбыт ол технологиялар хатыахтаахтар. Оҥхой нэһилиэгэр 80 оҕолоох орто оскуоланы олохтоох нэһилиэнньэ быһаарыытынан уһуйааны кытары холбообуттара. Бу түмүгэр 35 оҕо саадын иитиллээччитэ оскуола үөрэнээччитэ буолбута. Маныаха учууталлар хамнастара да эбиллэн үлэлииргэ саҥа кыах үөскээбитэ. Аттыыр малокомплектнай оскуолаҥ аҕыс оскуолалаахпыт. Ол курдук икки орто оскуола, түөрт сүрүн оскуола уонна икки школа сад. Ол Хомустаах школа сада 14 оҕолоох уонна бэйэтэ ол детсадтара киирэр буолан детсадтарын оҕолоро үөрэнэллэр уонна куду оскуолата олорор кини үөрэнэр оҕото аҕыс уонна детсадын оҕото 15 үрбэччэ буолан олороллор үөрэнэллэр кинилэргэ туох баар билиҥҥи ирдэнэр условиялар тэриллэллэр холобур куду оскуолатын туһунан эттэххэ Варвара Васильевна Васильева диэн директордаахтар кинилэр үрдээх интэриэһинэйдик уонна баай. ис хоһоонноохтук үлэлии олороллор. Саха сирин өссө биир уратыта көс оскуола. Бу күҥҥэ республикаҕа 11 көс кыһа үлэлиир. Маныаха бары предмети тэҥинэн үөрэтэр соҕотох учуутал профессиональнай таһымын үрдэтии, киниэхэ эбии үөрэнэригэр кыаҕы тэрийии бу барыта бүгүҥҥү күҥҥэ сытыытык турар боппуруос. Маннык үчүгэй оскуоланан баран өссө үчүгэйдик, үчүгэй миэстэтигэр үөрэнэн үөрэхтээх дьон буолан төрөппүттэрин үөртүннэр. Лукас оскуолаҕа үөрэнэрбин сөбүлүүр. Аҕыйах буолан үөрэнэрбитин. Биһиги тыаҕа хапкаан ииттэбит, туох ииттэбит, киэһэ DVD көрөбүт, көмпүүтэрдиибит, кинигэ ааҕабыт. Ол иһин көчүгү өскөнүн Оҕолорум хастааба уларыйа турар. Бу стадая атын-атын буолар. Оннук үлэлээн сылдьабын. А так кочевой оскуола үлэлиирэ диэн бу оҕолор төрөппүттэриттэн арахсыбакка, араарбакка бу бииргэ табаларын таһыгар аттыларыгар сылдьан, кинилэри көрө сылдьан, айылҕаҕа сылдьан үөрэнэллэр. Ону оҕолор бэйэлэрэ сүрдээҕин астыналлар даҕаны, төрөппүттэр да үөрэллэр. Россияҕа үөрэх уонна оҕо дьоҕура тэҥҥэ дьүөрэлэһиэхтээҕин саҥа стандартка киллэрэн дьэ тэнитэр буоллахтарына, Саха сиригэр бу үлэ ыытыллыбыта ыраатта. Үөрэҕи уонна идэни тэҥинэн баһылааһын агрооскуолаттан саҕаланар. Үөрэх бу көрүҥэ тыа сиригэр бэлэмнээх уонна сүрүнэ, манна олохсуйар кыахтаах ыччаты иитии политикатын толору боруостуур. Республикаҕа 22 агро хайысхалаах оскуола баар. Бары үөрэх тэрилтэтэ экспериментальнай уонна чинчийэр хайысхалары талан, тыа хаһаайыстыбатын уонна айылҕа салаатыгар күүстээх үлэни ыытар. Оҕолорбутун оттон сүрүн программаны биэрэрбит таһынан тыа хаһаайыстыбатын бу эйгэтин баһылаан тахсар билиилээх буолар, олоххо бэлэмнээх оҕолору олоххо бэлэмнээх оҕолору таһаарарга үлэлии хамсыйчыбыт. Бу агрошколалары үлэлэрэ хамнастара маннык далааһыннаах биһиэнэ только не только учебнай эрэ буолбата биһи сири кытта сыһыаннаахпыт биһи хаһаайыстыбалаахпыт биһи ылкылаахпыт биһи ынахтаахпыт инньэ гынан бу агрошкола хайысхаларыгар бюджеттан эбии түөдүн бырыһыаны көрүөҕүн диэн оннук уураах ылынаммыт ити билигин оскуолаларбыт үрдэ үчүгэй судаарыстыба өттүттэн республикабыт правительствотыттан өйөбүл ыла сылдьаллар. Биир эмэ оскуола хабыллыбыт буолан бөһүөлэк хабыллар уонна дьон көһөн барар. Бу оскуола кырдьык буолар холобура хас биирдии киһи сиргэ төрүүр анала диэн бэйэтин кэнниттэн киһини хаалларыахтаах. Онтон ол киһи оскуола үөрэниэхтээх. Оскуолата ол киһи онно кыайан төрүү кыаҕа суох, олорор кыаҕа суох, хайдар кыаҕа суох. Аны билиҥҥи кэмҥэ биһи хас биирдии оскуола кырдьык киин, хайды киинэ буолар. Өрүтүн этэбит да киһи хайдах олорор диэн. Тойохана киниэхэ кэпсиэххэ наада. Инники кинини туох күүтэрий диэн. Ол күүтүгэ бу оскуола бар буолара хас биирдии биһиги бу 411 киһи олорор бүгүҥҥү күҥҥэ нэһилиэктээхпит, нэһилиэнньэлээхтэпит кинилэргэ кыып-кыра да буоллун, улахан да буоллун, бары оскуолаах буоланнар бу биһиги киэҥ Сахабыт сирин көрөн-истэн киниэхэ хаһаайын курдук олоробут диэн. Үөрэхтээһин хайа да кэмҥэ судаарыстыба биир сүрүн хайысхата буолар. Общество социальнай сайдыытын уонна бигэ туруктаах буолуутун кыаҕа. Онтон үөрэхтээһин учуутала суох, учуутал үөрэнээччитэ суох табыллыбат. Онон бу общество инникитин түстүүр икки сыһыан өйөөһүнү хаһан баҕарар дойду салалтата инники күҥҥэ тутуохтаах.